rookie Yeah, medallion. Gavariu, đấy. À, em nói là Gavariu. Dạ. À, ta cái gì hết đấy. Dạ. Dạ, Gavariu. Еще медленно. Medallion. Да. Insu medallion. А, да. Так. Сейчас напишу. Я говорю по-русски. Говорю. По-русски. Еще, По-русски. да, Еще медленно. Да. Я говорю по-русски еще медленно. А ты много работаешь дома? Ты много работаешь дома? Ты много работаешь дома? Em làm việc ở nhà có nhiều không? Ты много работаешь дома? Ты много работаешь дома? Я работаю работаю дома. Работаю мало. Дома мало, да? Дома мало. Ты работаешь дома мало, да? Я работаю дома мало, да? А что? Девушки мешают? Девушки мешают? Девушки мешают? Мешают? Ла како гай куизая? Куизай. Они мешают, да? Ба... Ба... А. Ба тому. Ба тому. Ну, no. Потому что девушки мешают, да? Потому голова болит. А, потому что голова болит. Болит. А, голова болит. А, голова болит от водки? Голова болит от водки? Бови, ли, вчера ехал. Вчера я ехал, ездил. Ехал вчера тем, я тем ездил тем вакцины а да тем да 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 вчера на, я ездил а на и тем на вакцинацию на вакцинацию да на прививку на прививку на прививку. А вчера я ездил на прививку, да? Я ездил на прививку, да? Так, и сделали тебе прививку, да? Сделали тебе прививку? Сделали прививку? Прививку. Прививку, прививка ла темчунг, да? Сделали тебе прививку? Прививку, да? Да. Сделали? Em trả lời sao? Да. Сделали. Да. Да. Сделали. Сделали. Да. Сделали. Мне прививку. Мне. Сделали мне прививку. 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 Да. Прививку. Прививку. Да. Да. А так. А это значит, чем так ты мыли, ты здесь прививка. Прививка. Да. Прививка. Прививка. А прививка ла тимчун, да? Прививка ла тимчун. Тимчун. Сделали делать прививку. Сделать. Делать. Прививку. Ла тимчун. Лам. Лам век тимчун. Делать прививку. Да? Делать прививку. Да. Делать прививку. Так. А, хорошо сделали, да? Ну, хорошо, что сделали. Это хорошо. Да? А, так. Но потом еще второй укол надо делать. Второй укол. Второй укол. Второй укол. Второй укол, укол, да. Второй укол надо делать. А, подожди. А, потом, потом, sau đó, надо Hello. Сделать. Надо сделать. Второй. Ку, а, да. Второй, второй укол, да. Второй укол. Là phải tiêm mũi thứ hai, да. Потом yeah. надо делать второй yeah. укол. Второй. А, второй là thứ hai, да. Второй là thứ hai. Thứ hai. Да. Да. Пока сделали первый укол, да. Пока сделали первый укол. Trước mắt là mới, bây giờ hiện mới chỉ làm được một mũi thứ nhất đấy. Сейчас только первый укол, да? Да. Да. Первый укол, да? Так.
Вот. Сейчас только делали первый. Так. Сделали первый укол, да? Вот. А, так что надо делать, конечно, да. Это хорошо, что сделали, да? А какие? Ну, голова только болит, да? Голова болит. Голова болит. Да. И что еще? Температура есть? Голова болит, да? Голова болит, да? Да. Да? От? Да. От прививки. От прививки. Là do tiêm chủng, да? Đau đầu do tiêm chủng. Голова болит от прививки. Да. Да? Так. À, có nhiệt độ không? Có sốt không? Không thể. À, không sốt. À, есть температура. Температура. Есть температура. Нет. Нет. Да? Нет. Нет. Нет температуры. Температуры. Нет температуры. Есть температура? Нет температуры. Нет температуры. Да? Да? Да. Да, да, да. Хорошо. À, thế như vậy là bảo biết có mấy phút học tẹt thì sợ quá đúng không? Đấy, tẹt. À, хорошо. Đó, à, thế đó là những cái mẫu câu mà chúng ta có thể học được đấy. À, так, хорошо. À, как ты слушаешь? Внимательно как или невнимательно? Как ты слушаешь? Как ты слушаешь? Слушать ли? Nghĩa, nghĩa, bạn đang nghĩ. À, bạn nghe, đang... nghe đấy. À, bạn nghe, nghe. Nghe, слушать ли nghe đấy. Nghe. À, как ты слушаешь? Внимательно или невнимательно? Внимательно или невнимательно? Внимательно là cái gì? Внимательно. Внимательно. Là chăm chú đấy, chăm chú, внимательно là chăm chú đấy, внимательно là chăm chú, невнимательно là không chăm chú, невнимательно, невнимательно, đấy, à, nói nè, nói nè, em nói lại nè, внимательно, à, đúng rồi đấy, à, chúng ta có từ đó đấy, внимательно, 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 nghe Не внимательно. Да. Не внимательно. Да. Не внимательно. Не внимательно, да? Внимательно, да. Не внимательно. Внимательно и невнимательно, да? Да. А, внимательно. А, внимательно. Невнимательно, да? Внимательно, невнимательно. Так. Как ты пишешь по-русски? Как ты пишешь по-русски, правильно или неправильно? Как ты пишешь по-русски. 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 Я не знаю, как ты пишешь. Правильно. Или неправильно. Правильно. Или неправильно. Đúng hay không đúng? Viết tiếng Nga đúng hay không đúng? Đúng. Да, я пишу по-русски правильно. Я правильно. То верно ли? Я пишу. Пишу. По-русски. По-русски. Правильно. Правильно. Я пишу по-русски правильно, да? Я пишу по-русски правильно. То верно ли я думаю, да? Да. Я пишу по-русски правильно. Я пишу по-русски правильно, да? А так. Правильно. Да. А ты говоришь по-русски трудно, говорит по-русски трудно или легко? Легко. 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 Легко ли зэ, да? Легко, легко ли зэ. А, хо ли зэ? Трудно ли хо? Трудно. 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 Трудно, да. Трудно. Легко. А, как? Легко. Как тебе говорить по-русски? Трудно или легко? Или легко. А, трудно или легко? Мне трудно. Мне трудно. Мне трудно говорить. Трудно. По говорить русский. По-русски. Мне трудно говорить по-русски. Мне трудно говорить по-русски. Мне трудно говорить по-русски, да? Мне трудно говорить по-русски. Да. Мне легко. Трудно говорить по-русски, да?
Ну вот. Мне легко Мне трудно говорить говорить по-русски. По-русски. Да? Ну вот так. Мне легко говорить по-русски. А, мне легко. Мне трудно, мне легко. Да? А, так. А, легко. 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 Да? А трудно или легко? Да? А вот так вот. Зе легко, да? И легко. А, да. Так. À, nếu vô tạc, đó là những cái câu hỏi chúng ta có thể hỏi đấy, sử dụng các trạng từ đấy. Những trạng từ đây có những trạng từ gì nào? Chúng ta xem có những trạng từ gì. Хорошо, плохо. Хорошо, плохо. Быстрый. А, быстро, быстро. Быстро. И медленно. Медленно. Быстро, медленно. Да? А, много, мало. Много. Тут на легко. А, внимательно, невнимательно. Внимательно и невнимательно, да? Внимательно или невнимательно. Так. Правильно или неправильно. Правильно или неправильно. Да? Правильно или неправильно, да? Так. А, трудно или легко. Трудно или легко, да? Đó. Đúng là yes, Apple. À, да, да. Так, хорошо. Так, хорошо, để làm, để chúng ta sẽ làm cái bài tập này đấy. Sirpa работает много. Sirpa работает много. А Рамон? Рамон мало. А, Рамон мало. Да? Рамон мало. Так, Том читает быстро, а Ирина? Медленно. Медленно, да. А я слушаю внимательно, а Клаус? А Клаус не, не внимательно. Малина. Не внимательно. Внимательно. Не внимательно. А, chúng ta có từ gì? Внимательно. А, внимательно. Да? Внимательно. Chúng ta đọc cẩn thận như nào nào. Внимательно. Да. Внимательно. Внимательно. Внимательно, да? Внимательно. Да, внимательно. Не внимательно. Внимательно, hoặc là gì nào? Hoặc là не. Не внимательно, да? Внимательно или не внимательно, да? Да? Да. Внимательно или не внимательно. Не внимательно, да? Внимательно или не внимательно, да? Да. Внимательно. Да? Так. Внимательно или не внимательно. Так. А, так, а, читать по-русски легко, а говорит? Трудно. А говорит трудно. А, это много кого на. Читать по-русски легко? Читать по-русски легко. А говорит? Говорит трудно. Трудно, да? Так, мы здесь трудно. Давно. Мы здесь давно. А Хусейн? Мы здесь... Мы здесь давно. Мало. Мало. Мы здесь мало. Не да. Мало. Да? А Хусейн мало. Давно. А, давно là давно. Lâu rồi, да? А, так, lâu давно. Và ngược lại là gì? Не давно. Không lâu mà. Не давно. Да? А, từ này nó đọc như thế nào? Nó đọc là Не. Не нам. Vâlô. Недавно. Недавно. На. Да. Недавно. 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 Да, недавно. Недавно. Да, недавно. Да, да, ла, ла, чилоу. Чилоу, чилоу, да? Чилоу. Чилоу, недавно, да? Em nói một câu là tôi ở đây chưa lâu. Tôi ở đây chưa lâu. Здесь. Недавно. Да, я здесь недавно, да? Я здесь. Я здесь. Нет. Недавно. Нет. Я здесь недавно, да? А, tôi làm việc ở đây lâu rồi. Я работаю. Я работаю. Здесь. Давно. Я здесь давно. Я работаю здесь давно. Я работаю здесь давно. Да? Я работаю здесь давно. Здесь давно. А, я работаю здесь давно, да? Я работаю здесь давно.
Так, я здесь давно, недавно. Đấy. À, cô ấy làm việc chưa lâu ở đây? Cô ấy làm việc ở đây chưa lâu? Anna. Anna. Работает. Anna. Работает. Здесь. Не. Нет. Не. Недавно. Недавно, да? А, chúng ta có từ недавно. Недавно, недавно, да? Đó, недавно là chưa lâu, đấy. Так, хорошо. А, Сирпа отвечает правильно, а Хусейн? Не, не правильно. А Хусейн неправильно, да? Сирпа отвечает, em đọc ở câu dài nào. Сирпа. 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 Отвечает. Правильно. Правильно. Отвечает. Отвечает. Правильно. Правильно. Да. А. Хусени не правильно. А Хусейн. Хуси. А Хусейн читает неправильно. Читает неправильно. Да. Не правильно. Да. Хусейн читает неправильно. Да. Хусейн читает неправильно. Да. Сирпа читает правильно, а Хусейн неправильно. А, читает. Угу. Вот. Так. À, bây giờ em nói câu là chúng ta có từ долго. Долго là lâu. Недолго là không lâu. Đấy. Долго là lâu. Недолго là không lâu. Đấy. Đó. À, em nói câu là à, tôi học rất lâu. Thế còn cô ấy học không lâu. Я учу. Я Я учу. Долго. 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 Я учу долго. А она не долго. Она. Не долго. Она не долго. Она учу. Она учит не долго, да? Она учит. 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 Да, она учит не долго, да? Я учу долго. Да. Я учу долго, она учит не долго, да? Да. А, bây giờ tôi học từ không lâu. Tôi học từ không lâu. Я учу слова. Я учу слова. Слова. Долго. Слова. Недолго. Недолго. Tôi học từ không lâu. Đấy. Я учу слова недолго. Но. Я учу слова недолго. Но. Я читаю. Но я читаю долго. Читаю. Но я читаю долго. Долго. Nhưng mà tôi đọc thì lại rất lâu đấy. Tôi học từ thì không lâu nhưng mà tôi đọc lại rất lâu đấy. À đó. Đã, chúng ta có từ gì? Долго или не долго, да? Долго. À, так. Долго или не долго. Вот так вот. Такие слова, да? Đó, vậy thì những cái từ này là chúng ta cần phải đọc đi đọc lại nhiều lần như nó quen đấy. Хорошо, đấy. Так. À, bây giờ chúng ta sẽ phải nói hai câu ngắn thành một câu dài. À, chúng ta sẽ có hai câu ngắn. À, em nhìn thấy hai câu ngắn này. Я читаю хорошо. Đấy. Đó. Я читаю хорошо. Đấy. À, câu thứ hai của chúng ta là gì nào? À, câu thứ hai của chúng ta đây. Что говорит? À, đấy. Câu thứ hai của chúng ta đây. Так. Đó. À, đây là câu thứ hai. Thế bây giờ chúng ta phải ghép hai câu này lại là một. Я читаю хорошо. Tôi nói tốt. Đấy. À, thầy giáo nói gì? Thầy giáo nói gì? Thế bây giờ để ghép hai câu lại là một thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Chúng ta sẽ lấy cái từ sto này. Đấy, lấy cái từ sto này. Chúng ta sẽ ghép ra đằng sau. Đấy. Преподаватель говорит, đấy. À, преподаватель. Đấy, chúng ta sẽ lấy cái từ преподаватель говорит. Thầy giáo nói rằng, đấy. Преподаватель говорит. Đó. Xếp ra đây. Преподаватель говорит. Вот так. Что? Thầy giáo nói rằng. Đấy. Đó. Ba cái này chúng ta nói đấy. Rằng. Thầy giáo nói rằng. Tôi đọc rất tốt. Преподаватель говорит. Tôi читаю хорошо. Đó. Em chưa nào? Thế vậy thì đầu tiên cái câu của nó là gì? À, thầy giáo nói rằng tôi đọc rất tốt. Преподаватель говорит, что я читаю хорошо. Em chưa? Đấy. Yeah. Đấy. Đó. Thì vậy thì đây là cái
cái mẫu câu của chúng ta đấy. À bởi vì sao nó được nối với nhau bằng cái gì đây? Bằng cái từ gì đây? Store đấy. Được nối với nhau bằng cái từ store, đúng không nào? Đấy. Bằng cái từ store. Преподаватель говорит phải. Đấy, store. Thầy giáo nói rằng tôi đọc rất tốt đấy. À bây giờ chúng ta có câu một câu như sau. Ты слушаешь невнимательно. Cậu nghe không được chăm chú. Đấy. Cậu nghe không được chăm chú. Что говорит Иван Петрович? Đấy. À thế bây giờ chúng ta sẽ nói như nào? Иван Петрович. Đấy. Иван Петрович. Иван Петрович. Говорит. Đấy. Говорит. Иван Петрович говорит. Говорит. À, говорит. Иван Петрович говорит. Đúng không? Thầy Иван Петрович nói rằng, đấy. Nói rằng. Так. Что? Nói rằng cái rằng đó là gì nào? Что. Đấy. Rằng phải là что. Đúng chưa nào? À chúng ta phải có cái từ что. Thầy Иван Петрович говорит что. À đó. Ты слушаешь невнимательно. Thầy Иван Петрович nói rằng là cậu nghe không chăm chú, đấy. Cậu nghe không chăm chú. Иван Петрович говорит что. Ты слушаешь невнимательно. Đấy. À thì trước cái что này, trước cái что này nó có cái gì? Nó có cái dấu phẩy, đấy. Đấy. Иван Петрович говорит, что ты слушаешь невнимательно. Đấy. Em hiểu chưa? Đấy. À, thế thì bây giờ chúng ta sẽ xem câu số 2. Câu số 2 của chúng ta. Мой, а, мы понимаем плохо, говорит мой русский друг. Nào, bây giờ chúng ta phải ghép nó thành hai câu này là một. À, câu thứ nhất là gì? Tôi, chúng tôi hiểu tôi. Мы понимаем плохо. Hiểu tôi. Câu thứ hai là gì? Hiểu tôi. À, câu thứ hai là что говорит мой русский друг? Những anh bạn người Nga của chúng tôi nói gì? Nói gì? Anh bạn người Nga của chúng tôi nói gì? Câu hỏi. Anh bạn người Nga của chúng tôi nói gì? À, đúng không nào? Đấy, chúng ta có câu hỏi như vậy đúng không nào? Thế bây giờ chúng ta phải biến nó thành câu ghép là một là như thế nào? Đó, chúng ta phải lấy cái câu này xuống này, đấy. Đó, đúng nào đấy. Đó. Anh bạn của người Nga của chúng tôi. Sau đó là gì? Chúng ta phải cắt lấy cả cái đoạn này xếp rằng sau. Мой русский друг. Мой друг. À, мой русский друг. Говорит. Друг. Что? Говорит что? Đấy. Мой русский друг говорит. À, говорит đến đây đấy. Мой русский друг говорит. Đó. Мой русский друг. Так, gì nào? Говорит. Так. Мой русский друг говорит. Đấy. Đó. Người bạn Nga của tôi nói rằng, à cái chữ rằng đâu rồi? À cái chữ rằng đây đây. Đó, что, đấy. Мой русский друг говорит. Đấy. Что? Tôi, à. Tôi понимаем. Nào. Понимаем. À. Đấy. Мой русский друг говорит, что мы понимаем плохо. Đấy. Lấy cả cái đoạn này xuống để nó vào thôi. Đấy. Đúng không? Мы, мы. Мы понимаем плохо. Đấy. À, đúng chưa? Мы понимаем плохо. Мой русский друг говорит, мы понимаем плохо. Anh bạn người Nga của chúng tôi nói rằng, à, anh bạn người Nga của tôi nói rằng chúng tôi hiểu tiếng Nga tồi. Đấy. Мой русский друг говорит, что мы понимаем плохо. Đấy. À, bây giờ ta có câu thứ ba. Я говорю быстро, говорит Том. Что Том говорит? Я говорю быстро, что Том говорит? À, thế bây giờ ta phải nói như nào? Том. Том говорит. Том. Говорит. Что? Что? Đấy. À, chúng ta sẽ có câu đó như sau, chúng ta viết luôn được đấy. Том. Том говорит. Говорит. Том nói. Đấy. Говорит. Nhanh. Phải. Что? Я говорю. Я говорю быстро. Быстро. Đấy. À. Том говорит, что я говорю быстро. Đấy. Đúng chưa? Đúng chưa? Rằng tôi nói. Tôi nói nhanh. Nhanh. Đấy. Том nói rằng tôi nói nhanh. Đấy. Том говорит, что я говорю быстро. Câu 4. Вы много гуляете, говорит Клаус. Вы много гуляете, говорит Клаус. Клаус говорит. Клаус говорит, что вы. Что вы.
Ulai chia Ulai chia Много, да? Много. Клаус говорит, что вы гуляете много, да? Клаус говорит, что вы гуляете много, да? Ulai chia là gì thầy nhỉ? Gulai chia là đi đi dạo chơi. À đi dạo chơi, chia chia là từ đi dạo đây. Chơi, đấy. Gulai là đi dạo chơi, đấy. Gulai đi dạo chơi. Đã. Đúng không nào, đấy. Tôi nghe nói rằng là vừa gulai chia nhiều, đấy. Tạc. Gồm gulai chia. Câu năm. Gulai chia. Câu năm. Она пишет правильно и красиво, что говорит преподаватель. Она говорит, она пишет правильно говорит, и красиво. Она говорит. Она пишет. Пишет. Кого она? Дай. Она пишет красиво. Пишет. И правильно. Красивый. Говорит преподаватель. Она говорит, что преподаватель говорит. Câu chính của nó đây. Câu chính đây. Chúng ta phải dịch là gì nào? Thầy giáo nói rằng cô ấy viết đẹp và đúng. Parivachan говорит. Да. Parivachan. Parivachan. Говорит. Говорит. Что? Говорит, потому что что, да? Она пишет. Она пишет. Преподаватель говорит, что она пишет правильно и красиво, да? Правильно. Да? Преподаватель говорит, что она пишет правильно и красиво. Да? Да. Ну. Ну. Она вид. Так. Câu, đó là câu 5 của chúng ta đấy. Đó. À. Thế bây giờ, em dịch câu là em nói rằng là họ làm việc rất tốt. Em nói rằng là họ làm việc rất tốt. Tôi nói rằng họ làm việc rất tốt. Я говорю, говорю, что они, они работают, работают хорошо, хорошо. Хорошо. Đó. Bây giờ nói được câu dài quá rồi đúng không? Đấy. Я говорю, что они работают хорошо. Đấy. Đúng không? Đúng không? À đó. À, à em nói rằng là họ làm việc rất tốt đúng không? Đấy. Đó. À đó là câu rất là dài rồi đúng không? Đấy. Đó. Đạt. À thế bây giờ em nói câu khác là cô ấy nói rằng là cô ấy rất đẹp. Cô ấy nói rằng là cô ấy rất đẹp. Anna. Anna. Anna говорит. Anna говорит. Что? Что Anna? Очень. Что Anna? Очень красивая, красивая, красивая. Она говорит, что она очень красивая, да? Да. Она говорит, что она очень красивая, да? А, em dịch câu là cô ấy nói rằng là tôi rất là tốt. Cô ấy nói rằng tôi rất tốt. Она говорит, вы говорит. Она говорит. Что? Говорит, что я она очень. Я. Я очень. Я очень. Я. Хоро. Хорошо. Хороший. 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 Что я очень хороший, да? Она говорит, что я очень хороший, да? Да? А, она говорит, что я очень хороший. Она говорит, что она очень красивая. Она говорит, что я очень хороший, да? Ну вот так вот, да? Да. Она говорит, что я очень хороший. Ой, я очень хороший, да. Что я очень хороший. Так. А, хорошо. Thế bây giờ chúng ta sẽ học các mẫu câu. Đấy. Có một vài mẫu câu như này. À, chúng ta có mẫu câu дайте, пожалуйста. Дайте, пожалуйста. Là hãy cho tôi mượn cái gì đó. Дайте, пожалуйста. Đấy. Дайте, пожалуйста. Дайте, пожалуйста. À, дайте, пожалуйста, чай. Дайте, пожалуйста, чай. Cho tôi uống trà. À, em nói nè. Cho tôi một cốc trà. Дайте, пожалуйста. Дайте, пожалуйста. Дайте. А, дайте, пожалуйста. Да?
Пожалуйста. Дайте, пожалуйста, Суканти. Чай. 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 Дайте, пожалуйста, чай. Чай. Cho tôi một cốc trà, đấy. Đó, thế bây giờ người ta bảo đây, không trà cần đây. Thêm từ chai thôi, thầy chai không là cần đủ phải rồi. Thêm từ cốc nữa thầy. Không, không cần. Mỗi chai Chỉ cần thôi. chai là đủ rồi. Không cần. À, chai nó làm sao nó đưa được trà không cho em, nó phải đưa trong cốc chứ. Đúng không? Nó À, đưa đúng không? thau Đấy. trà. Đó, chứ nó đổ, nó bảo anh đưa tay, tôi đổ ra tay cho à. Đúng không? Đấy, chứ bao giờ tôi chạy. À, đó, đúng không nào? À, thế bây giờ, hãy cho tôi một ly cà phê. Dacia Baraluta Дайте, кофе. пожалуйста, кофе, да? Ко, Кофе. кофе. Дайте, пожалуйста, кофе, да? Да. Так, hãy cho tôi một ít, Дачи. hãy cho tôi một ít tiền. Дайте, Дача. пожалуйста, Базалута. немного, Ази. немного денег, Немного. немного денег, Янги. денег, денег. Riêng nghiệp Điện nhiệt, nhiệm nó có riêng điện nhiệt. ghi nghiêm nghiệp À, do là nó có từ nhiệm nó gơ cho nên nó thành điện nhiệt đấy. Em chưa? Em chưa này? Đấy. Đó. Do là nó tôi có cái từ hiểu nhiệm nó gơ cho nên nó gọi là điện nhiệt đấy. Cái tiền ở đó nó gọi là tiền gì? sum hả sum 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 à? Sum. Một sum sum đấy hả? sum Một sum đấy hả? và Một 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 đô la sum bằng bao nhiêu sum? Một đô la là 10.000 hả? 10.000, gần 11.000. À, 10 11.000 sum. Và 10.500. 10.500 sum. Ồ, thế thì Và tiền Việt Nam là 1 đô la bằng 23.000 đồng đấy, 23.000 đồng. Thì trong khi đó của nó có 10.500 sum thôi thì tiền của nó còn giá trị hơn tiền Việt Nam nhỉ. Yeah. Đấy, giá trị hơn tiền Việt Nam. trước là 3.000 À. nó thay đổi cho đô và Tiền nó có đẹp không? đẹp lắm ạ Hả? đẹp À, lúc nào chụp ảnh vài tờ tiền cho xem cái nhé. vâng thì em chụp À, để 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 vâng tiền tờ này mang tờ về Việt Nam chịu thế tiền hả này mang về Việt Nam chịu chưa tiền này tiền mang này về Việt Nam chịu chịu thì chịu, nhưng mà có khi nhiều người thích, nhiều người nó chơi sưu tầm tiền đi đấy, nó lại thích đấy. À, thế vâng. cái tờ tiền to nhất là bao nhiêu? 100.000 Một trăm nghìn. và Một trăm nghìn. tờ thứ hai là tờ 50, tờ À, đây 10. đây, thế thì ít hơn tiền Việt Nam, tiền Việt Nam của nó 500.000 cơ mà. Việt Nam bây Và tiền đấy toàn giờ, tiền giấy thôi. Việt Nam bây giờ làm tờ 1 triệu được rồi đấy. Đấy. Việt Nam bây giờ làm tờ 1 triệu được rồi. Bởi vì tiêu tiền triệu nhiều mà. Một triệu. Một triệu là làm được, 1 triệu, 5 triệu cũng được. 5 triệu. Nếu nếu mà làm năm nếu mà làm từ 1 triệu thì có tờ 500, 200, 100 rồi. Nếu mà làm từ 5 triệu thì phải có tờ 2 triệu. Có tờ 2 triệu. 1 triệu. Đó. Nói chung bây giờ Việt Nam thì chính phủ có thể in tờ 1 triệu được rồi. Bởi vì là nhiều người người ta tiêu tiền triệu. Đó. Cầm cái cục Vâng, tiền đúng rồi, 500 nó nặng, gọn. cầm cái cục tiền 500 nó nặng đấy. Cầm Là à bất tiền tạc zoom. đô cho Là à sum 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 nó gọi là sum này sum đúng không đúng rồi thầy biết đúng à ạ vâng à biết đúng như thế hả một sum đấy hả à vâng như vậy là 5.000 sum 10.000 sum mới được 1 đô úi giời ăn bữa ăn cũng phải mất độ khoảng vài chục nghìn nhỉ vâng tầm độ có cả xa xứ lức riêng thì nó phải tầm độ 60.000 60.000 tức là làm một hai xiên chả hai với lại xu À, làm xiên chả với lại cốc bia đúng không? Đấy. vâng hai xiên chả này một cốc bia này Ờ, cộng hai bát xiên chả. súp này với Một này bánh mì này và ấm trà ấm trà. ở đây là phải có trà À thế hả? Trà, trà xanh ấy hả? trà trà gọi là trà u trà tàu trà nó chung không ngon không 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 ngon ngon trà à? mình À, trà đây đây đây. nó đỏ mà uống nó không có vị À, để. À, để anh chia sẻ, anh chia sẻ. Để sẽ xin đưa gai chứ. Cuộc sống như thế là như là chỉ thầy biết sông không ngòi. ở Ừ. bên Đó. này á từ tầm tháng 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 này tháng năm này đến tháng À, tả câu thứ hai của chúng ta. Câu thứ hai của chúng ta nó sẽ có thêm cái từ bút trên đa bri. Bút trên đa bri, xin hãy làm ơn đấy. bút Đó, bút trên đa bri. bút Sau đó chè thì nó vẫn cứ cũng cũng vẫn nói như vậy đấy.
Будьте добры, покажите, пожалуйста. Будьте добры, дайте чай, пожалуйста. Đấy. Đó. À, vậy thì em phải học thêm cái từ Yeah, будьте добры. Будьте добры là nói lịch sự đấy. Nói kiểu là ta xin làm ơn cho tôi một ly trà. Đấy. À, thế người ta sẽ nói là biết. gì? Будьте. Будьте. Đấy. Будьте. Будьте добры. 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 Будьте Добры. добры. Дайте. Добры. Дайте. Дайте, пожалуйста, чай. Đấy. Будьте добры, Чай. Улю. дайте, пожалуйста, чай. Đấy. À, будьте добры, дайте, пожалуйста, шашлык. Шашлык. À, Hãy два làm ơn шашлыка. cho Два. tôi Два шашлыка. Два Два шашлыка и пиво. Đấy. À, так. И пиво. Будьте добры, дайте, пожалуйста, два шашлыка и пиво. Đó. Будьте добры, дайте, пожалуйста, два шашлыка и пиво. А. Будьте добры, Добры, дайте, дайте, пожалуйста, пожалуйста, два два шашлыка и шашлык пиво. и И пиво. пиво, да. Два шашлыка и пиво, Да. да. Будьте добры, дайте, пожалуйста, два шашлыка и пиво. Đó. À, đó là cái cách người ta nói đấy, có cái từ будьте добры đấy. À, будьте добры, читайте эти слова. À, xin hãy làm ơn đọc cho tôi nghe những cái chữ này. Будьте добры, читайте эти слова. Đấy, đó, nói vậy đấy. Đó. Читайте, пожалуйста. Это предложение. À, đó, đại khái là như vậy. Đó là cách mà người ta nói cho nó lịch sự, em hiểu chưa? Đấy. Tạ, хорошо. À, tiếp theo bài ngày nay chúng ta sẽ học thêm một khái niệm mới, đó là khái niệm sở hữu. Chúng ta có từ chế. Chế là của ai? Chế. Của ai? Chế Đấy, chế. chế À, chế thì nó đi với các danh từ giống đực. Đấy. Chế это дом. Chế это дом. Như câu hỏi. chế Chế это дом. Đấy. Chế это дом. À, bây giờ chúng ta sẽ lấy các danh từ giống đực. chế À, các danh từ giống đực của chúng ta gồm có những danh từ nào? Đốm. À, gì đốm nữa? Stone. Gì nữa? stone Stool. stone stone À, stool. Gì nữa? Gì nữa? zone Zone. Zone. zone Zone là cái ô đấy. zone Zone. À, zone autobus. Autobus. autobus Autobus gì nữa nào? Autobus. Rồi gì nữa? No. Dom, stone, no stone, zone, autobus. autobus No. chucha Không nhớ được đúng không đấy? bất động vật À, không nhớ bất động vật. À, đúng không? À, đấy. À, động vật cũng được. Chế. Papa. Đấy. Pa, pa. papa Đấy. Soon. papa Soon. soon Brad. món trước bữa À, màn chích. Màn món chích. trước Druk. group Druk, đấy. Đó. Thế vậy, tất cả những cái chữ này là gì nào? Tất cả những chữ này đó là các danh từ giống đực, đấy. Nếu các danh từ giống đực thì chúng ta có thể để cái câu chế ở đấy. À, để câu hỏi này vào đấy. Để câu hỏi này vào. Đó là đấy. Chế ở À, đó. Chúng ta lấy cái câu để vào đây thành câu hỏi này. Đấy. Đó. Chế tới đồm. Em hỏi là chế tới đồm. Chế tới chơi đồm. Đã. Chế tới stone. chơi trộm Chế tới stone. chơi tốn Chế tới stone. chơi tốn chơi tốn Chế tới chơi zone. dồn Zone. chơi Chế tới autobus autobus. Chế tới papa. chơi papa chơi Chế tới soon. sơn Chế tới chơi brat. grab Chế tới chơi màn chích. man trực chơi Màn chích. group Chế tới druk. Đấy. Đó. À, thế bây giờ người ta có câu này. Извините, вы не знаете, чей это дом? Đấy. Xin lỗi Извините, вы не знаете, чей это дом? Đó. À, xin lỗi, Извините, ông có biết đây là nhà của ai vui không? Вы не знаете, чей это à дом? À, anh chàng này trả lời con sao? có À, anh chàng trả lời sao? Это мой дом. Это мой дом. đây là nhà của tôi À, это đấy. мой дом Это мой дом. Đấy. À, ну вот. Извините, вы не знаете, чей это дом? Это мой дом. Đấy. À, đó. Nên sẽ biết và nói như vậy đấy. À, đó. Извините, вы не знаете, чей это дом? À, anh chàng trả lời, это мой дом. Đấy. Извините, Это мой дом. Đấy.
Jackfruit. À thế vậy thì cái từ tree này là gì? Nó đi với các danh từ giống đực đấy. À đúng Được. ta. À bây giờ chúng ta sẽ có nếu các danh từ giống cái thì sao? Cái danh từ giống cái thì sẽ có cái từ câu hỏi chia. Chia. Chia Chà, e tư chà. kvartira. Kvartira là gì? Là căn hộ đấy. Căn Kvartira, hộ. kvartira đấy. À Đúng. đó bây giờ chúng ta sẽ làm một loạt các danh từ giống cái nào. À những danh từ giống cái chúng ta biết những danh từ nào? Danh từ giống cái. À chúng ta có từ còn Komlata, à còn nata rồi gì Veruska, nữa vana Verus, yevus Vanna, Veruska, yevuska đấy yevuska à đấy à mama đôi Mama, đôchka Voska, sistra đấy Chitra, sistra rồi gì nữa Aplaka, cái gì em nói Aplaka, oblaka là quả táo á. Oblaka, À, yablaka là quả táo, yablaka, đấy, yablaka. Còn oblaka là đám mây đấy. Aplaka là đám mây, À, đám mây, Oblaka oblaka là đám là mây nhưng mà mây, nó là danh từ giống chung đám đấy. mây, Oblaka đấy. nói chung, À, đó, thế bây giờ đây chúng ta đã Oblaka. nhìn thấy là gì nào? Đây là chúng ta đã có các danh từ giống cái đấy. Đó. À, danh từ giống cái như thế này. Thì nếu chúng ta Một muốn chung hỏi là chỉ sự sở hữu của danh từ giống cái, chúng ta phải dùng câu hỏi là gì? Cha et đấy. Cha et. Đó. cha Cha et, cha et còn nó ta đấy. cha Cha et còn nó cha cha ta mẹ đúng đây không? nhỉ, Đấy. cha Hả? Cha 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 đấy. Và đằng sau cha nó ấy tức còn lẽ nó dĩ ta nhiên có câu cha hỏi đấy. cha cha Có dấu hỏi chấm đấy. Đó. Cha et còn nó ta. À, em hỏi còn là ta cha chạy et tư còn vấn nó là ta. Cha et vàn trái nó. từ phẩm nó Vàn nó. trái từ vắn Chai nè tơ Diyavushka. trái từ Diyavushka. Veruska, Chai tơ Mama. Veruska trái từ mama Chai tơ Dochka. trái từ Doska Chai tơ Sistra. trái từ Sitra Chai tơ Vada. trái từ Vada Vada. Chai Vada tơ Mashina. trái từ Maxina Mashina. Vậy thì Maxina. khi trả lời chúng ta sẽ dùng những cái đại từ sở hữu chúng ta trả lời đấy. Maya đấy. À chúng ta sẽ trả lời Maya, bằng à, câu gì nào? Masa, Maya tạc à tạc Maya, tạc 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 Nasa, Nam, à chúng ta sẽ dùng đại từ sở hữu gì nào? Maya đấy. Maya, Maya tạc Maya đó. Rồi gì nữa nào? Maya Maya, Devaya, Tvaya đấy. Nasa Nasa, Vasa đấy đó Maya từ vài giả Nasa Vasa đấy đó chúng ta dùng những câu này để trả lời đấy Maya là của ai alo à như vậy là à, của bạn chắc bị à, mất mạng hoặc là mất điện cho nên chúng ta sẽ cũng là hết giờ chúng ta sẽ tạm dừng bài học tại đây nhé chúng ta hẹn hẹn gặp nhau trong giờ ngày hôm sau cảm ơn em.